zaj tuaj yuav mos mus ua poj niam. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav los tham txog sab sij huam ntawm no rau peb sawv daws tau mloog ua ke, uas yog muab tuaj ntawm ib tug pog tuaj. Nws lub hnub nyoog niaj hnub tam sim no muaj li ntawm qhov 70 lub xyoo lawm, laus laus kawg lawm. Es nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nej ho los nrog kuv koom nws txoj sab sij huam ntawm no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus seb nws ho yuav zoo li cas. Lub sij hawm uas dhau los lawm thaum uas tus pog no lawv tseem nyob rau ib lub zos. Lub sij hawm ntawd mas lawv tseem khiav khiav rog ces lawv tuaj mus nyob rau ib lub zos. Lub caij lub nyoog thaum no ces tus pog no nws lub hnub nyoog kuj muaj li ntawm qhov 15 los yog 16 lub xyoo ntawd. Ces nyob rau hauv lawv lub zos hauv mas khub niam txiv ntawm no ces nkawd yug tau tsib leeg ntxhais, nkawd yeej tsis muaj tub li. Tsis tas li no, nkawd tus ntxhais nrab uas yog tus ntxhais thib peb, nkawd tus ntxhais nrab no mas zoo zoo nkauj kawg li, yog ib tug me nyuam ntxhais uas dawb paug ntsej muag mas tshiab khiv xwb. Ces nyob rau lub caij lub nyoog ntawd mas tus ntxhais no mas nws nyuam qhuav loj hlob nto plaws me nyuam ntxhais hluas nkauj, tab tom zoo zoo nkauj ntag. Ces yog li no, nyob rau nram qab zog mas txawm muaj ib tug niag niam dej loj nyob rau nrad. Ces sawv daws pheej mus ev dej nram tus dej nrad coj los ua zaub ua mov noj thiab pheej mus da dej nyob rau nrad nkaus xwb. Ces lawv lub niag zos ntawd mas cov neeg zej zog mas lawv yeej pheej mus da dej. Ib co nyob rau qhov no ces lawv mus da dej rau ntu no, ib co nyob rau nrad ces lawv mus da dej rau ntu nrad. Ces lawv pheej mus da da dej li ntawd ces muaj ib zaug, ces muaj ib zaug ces Mos nws kuj txawm mus da dej nyob rau nrad. Nws yeej niaj hnub mus da dej mas nws txaj txaj muag, nws yog ib tug me nyuam ntxhais uas nws txaj txaj muag ces nws mus da dej ces nws pheej mus da rau nws ib qho lawm. Sawv daws tuaj mus da dej ces da coob coob ces nws txaj txaj muag ces nws pheej mus da nws ib qho. Qhov uas nws mus da ntawd no ces yeej muaj nws ib leeg yeej tuaj mus da dej xwb ces nws yeej mus da rau ntu ib me tob zog. Ces nws niaj hnub tuaj mus da dej rau qhov ntawd kuj tsis pom muaj dab tsi thiab. Muaj ib zaug ces Mos tuaj mus da dej, lub sij hawm ntawd ces kuj yog lub niag sij hawm uas twb tav su dua lawm. Ces Mos tuaj mus da dej ces Mos mus ntxhua ntxhua khaub ncaws ntawd, ces Mos yuav nqis rau tom qhov tob zog mus da dej no, Mos txawm ntsia cas pom cov dej nyob tom plawv dej lawm laim. Ces Mos txawm tib zoo ntsia na, ua cas yog tib tug nab dawb uas loj nteev. Tuaj tom no ntsia rau tod ces nkaus kuj me thiab kuj tsis loj heev npaum cas, tab sis mas thaum nws tsa hlo nws lub taub hau es tuaj ntsia Mos ntawd no ces nws lub taub hau yeej loj tsis tsawv no na. Ces Mos ntsia ntsia tus nab ntawd ua ua luam dej ces ib ntsis ces txawm ploj lawm. Ces Mos txawm tsis tau luag da dej li lawm ces Mos ib ce mas xob tag li. Ces Mos cia li tsawv nkaus Mos lub niag thoob ces Mos ncaj qha los tsev lawm xwb. Ces Mos los txog tsev ces hmo ntawd ces Mos twb los piav rau Mos niam thiab Mos txiv nkawd hais tias, Mos mus da dej nram hav dej no, es Mos pom ib tug nab. Mos nyob deb deb tom no ntsia rau tom plawv dej tod xwb ces zoo nkaus li kuj pom loj tsis heev thiab, tab sis mas yeej pom cov dej ces ua ib kab sab laim laim. Ces Mos ntsia ntsia no ces tus nab cia li tsa loo lub taub hau tuaj ntsia Mos thiab mas lub taub hau loj nteev ntag. Lub taub hau ces twb luaj nkaus li sab plab hlaub lawm, pom lub caj dab ib qho luaj li ntawd xwb. Tiam sis mas yog tus nab dawb dawb no ces Mos twb piav piav li no rau Mos niam thiab Mos txiv nkawd. Ces nkawd txawm hais rau Mos tias, Ua cas koj mus da dej koj lam pom ib tug nab na? Pom nab loj ces kav tsij khiav xwb na, tsam nab tom. Ces nkawd kuj txawm hais li no rau Mos xwb ces Mos kuj tsis nco qab faj txog dab tsi thiab, niam thiab txiv los kuj tsis nco qab faj txog thiab, kuj xav tias ntshe yog nab xwb. Ces yog li no, lub sij hawm ntawd twb dhau los mus tau kiag ob hmo tom qab xwb, ces Mos pheej niaj hnub mus da dej rau ntu dej ntawd. Ces hnub ntawd Mos mus txog ces Mos da da dej ces txawm pom ib tug me nyuam kab pum liab liab txawm tawm tuaj nyob rau tim ntug dej. Ces Mos pheej da dej ces niag kab pum nws kuj nyob nws rau ntawd thiab. Ces Mos da da dej tag ces Mos pheej los hais rau niag kab pum hais tias, Kab pum, kab pum, ua cas koj niam txawj luam dej, koj niam mus kiag rau tom qhov tob tob tig loo rov qab los rau tim qhov ntiav ntiav, es ua cas kuv tsis txawj luam dej, kuv niam mus da dej tsis tau rau qhov tob li? Kuv nim nyob twj ywm rau qhov ntiav ntiav tim no niaj hnub xuas thoob daus daj xwb os Kab Pus. Xav kom kuv yog koj es tau ua luam dej ib zaug seb zoo li cas. Ces Mos pheej txawm los hais li ntawd rau niag Kab Pum. Ces Mos hais li rau niag Kab Pum tag ces Mos los da dej tsuag tsuag tag ces Mos kuj los tsev lawm. Ces hmo ntawd Mos los pw ces Mos txawm ua ib tug npau suav hais tias muaj ib tug tub hluas zoo nraug thiab hnav ib ce khaub ncaws dawb paug tuaj txog ntua rau ntawm qhov rooj. Ces txawm tuaj nrog Mos tham ces Mos txawm nug nws hais tias ua li nws nyob qhov twg tuaj thiab nws lub npe hu li cas. Ces tus tub hluas ntawm no nws hais rau Mos hais tias nws nyob tsis deb tuaj xwb es nws pom Mos niaj hnub mus da dej es Mos ntxim ntxim nws siab es nws thiaj li tuaj nrog Mos hais lus es seb Mos puas kam ua nws tus hluas nkauj. Nws nyiam nyiam Mos kawg li. Ces nws txawm hais li no rau Mos ces Mos saib ces nws kuj yog ib tug tub hluas zoo zoo nraug thiab ces Mos kuj txawm nyiam. Ces Mos txawm hais rau nws tias nyiam kawg mas. Ces tus tub hluas ntawm no nws hais rau Mos hais tias yog Mos nyiam nws thiab no ces nws yuav thov ua kev nkauj kev nraug nrog Mos. Ces Mos txawm hais rau nws hais tias tau kawg, Mos nkawd nyob nyob es twb yuav kaj ntug lawm thiab ces kom nws mus tsev. Ces Mos hais li no rau nws tag ces nws sawv tsees lawm ces Mos kuj hnov los. Mos hnov los ces Mos ua tus niag neeg uas fim feeb, Mos xav hais tias yog npau suav los yog tiag li. Cas tus npau suav pheej zoo nkaus li yog tiag tab sis mas cas thaum hnov los es ho nyob saum txaj thiab qaib los kuj qua nroo ntws lawm thiab. Ces Mos kuj txawm tsis paub tog twg li ces Mos txawm kaj ntug ces lawv ua tshais noj tag ces Mos kuj piav piav qhia Mos niam nkawd hais tias yog Mos ua npau suav muaj ib tug tub hluas zoo nraug tuaj nrog Mos tham es yuav tuaj thov ua kev nkauj kev nraug nrog Mos. Ces Mos txawm piav piav rau Mos niam thiab Mos txiv nkawd tag ces nkawd txawm hais rau Mos tias hov yog, yog koj hnov los koj pw saum txaj xwb ces koj npau suav xwb, niam yog tiag na. Nkawd txawm hais li rau Mos ces Mos niam thiab Mos txiv nkawd los nkawd kuj cia li kav liam thiab. Ces Mos tus hluas nraug ntawm no yeej tuaj nrog Mos tham ua ntu zus los mus. Ces muaj ib hnub ces Mos mus da dej ces Mos yeej niaj hnub mus pom tus niag Kab Pum liab liab ntawd pheej niaj hnub ua luam dej tom qhov tob tob tuaj rau tim ntug. Ces yog Mos los ces niag Kab Pum nws kuj ua luam dej rov qab rau tod lawm. Ces hnub ntawd ces Mos mus da dej, ces Mos txawm hais rau niag Kab Pum hais tias, Kab Pum, koj niaj hnub ua luam dej rau tom qhov tob rau tim qhov ntiav no xwb, kuv tuaj hnub twg los kuv niam pom koj xwb. Yog hais tias koj yog ib tug tub no no ces koj rub tau kuv mus rau tom qhov tob tob tod no ces kuv mus ua koj tus poj niam. Ho yog koj rub tsis laib kuv mus rau tom qhov tob tob tod no ces koj mus ces koj tsis txhob tuaj lawm na. Ces Mos txawm hais li no rau niag Kab Pum, ces ntshe ua li tej laus hais ntshe dab ua siab lawm thiab los ua cas, ces Mos thiaj hais li ntawd. Ces Mos hais no rau niag Kab Pum ces cas niag Kab Pum cia li nkag nyo los tais nkaus Mos tus ntiv taw rwg qab ces muab Mos rub ntag. Ua cas Mos cia li mus zus mus zus mus zus rau tom qhov tob tob lawm tiag lauj. Ces ua ua ces Mos cia li ploj rau tod lawm. Ces tshuav Mos lub niag thoob khaub ncaws ces nyob rau tim ntug dej xwb. Ces cas tsaus ntuj lawm ib chim los tsis pom los li. Ces Mos niam thiab Mos txiv nkawd txhawj ntag lauj. Nkawd txhawj Mos ces nkawd nrhiav Mos rau ub rau no. Ces pheej nrhiav pheej noog tej txheeb ze hais tias seb sawv daws puas pom Mos nyob lub tsev no, los lawv hais tias tsis pom. Ces nrhiav nrhiav ces thiaj mus txog nram ntug dej ces pom Mos lub niag thoob txawm nyob rau nrad ho tsis pom Mos lawm. Ces Mos niam thiab Mos txiv nkawd thiaj muab Mos lub niag thoob khaub ncaws nqa los mus txog tsev. Lawv los lawv nyuam qhuav los noj hmo tag nrho xwb, cas twb muaj kiag ob tug txiv neej laus tuaj khob kiag qhov rooj. Ces Mos niam thiaj li mus qhib plho qhov rooj no ces yog ob tug txiv neej laus, tiam sis yog cov neeg uas lawv yeej tsis tau paub dua li. Tuaj txog ces txawm hais tias, Nej puas caiv? Ces Mos niam nkawd hais tias, Tsis caiv, kom los tsev. Ces lawv txawm los tsev. Los txog hauv tsev ces lawv los rub rooj tsuag tsuag ces hu kiag Mos txiv mus tham. Ces lawv txawm hais tias lawv coj Mos mus rau lawv tus tub lawm, es kom nkawd ob tug ua niam ua txiv tsis txhob txhawj thiab tsis txhob nrhiav Mos, mus nyob muaj chaw lawm es kom txhob nrhiav. Ces lawv txawm tuaj tshab xo tag ces lawv teem tshoob ua peb hnub ces lawv tuaj ua tshoob. Ces tshab xo tag ces Mos niam thiab Mos txiv nkawd los kuj tsis faj txog. Ces kuj txawm xav tias ntshe yog mus yuav txiv nyob rau qhov twg ces thaum ntawd ces txawm tsis nco qab noog hais tias ua li lawv yog Hmoob nyob qhov twg no thiab. Ces ob niag tuaj tshab xo ntawd nkawd twb tawm rau nraum zoov yuav mus lawm ces Mos txiv mam li nug hais tias, Tsis nco qab nug neb lawm, ua li nej nyob qhov twg? No ces ob tug Hmoob ntawd mam li hais rau Mos txiv hais tias, Peb nyob tsis deb os, peb nyob rau pem hauv zos pem xwb os. peb yuav tsis deb ntawm no, nyob ze xwb. Ces txawm hais li no rau mos txiv xwb ces mos txiv txawm xav hais tias ntshe yog Hmoob los tshiab nyuam qhuav los nyob thiaj li tsis paub no. Ces txawm tsis noog li cas ntxiv thiab ces ob niag ntawd los nws txawm raus lawm. Ces tau peb hnub tom qab ces lawv txawm tuaj ua tshoob tiag tiag ntag na. Ces lawv tuaj ua tshoob ces lawv tuaj muab rooj tshoob no noj tag, ces lawv ev nyiaj ev kub ntau ntau tuaj rau mos niam thiab mos txiv nkawd mas mos niam thiab mos txiv nkawd hais tias nkawd tsis sau nqi, es muab mov pub lawv no xwb los lawv tsis kheev li. Mas lawv hais tias mos niam thiab mos txiv nkawd tsis sau nqi los lawv twb npaj nyiaj txiag tuaj lawm ces nkawd yuav tsis yuav los lawv muab tso rau nkawd no xwb mas lawv nim muab ntim ua tej lub hub, ces lawv txawm tso tau peb me nyuam hub me me cia. Ces mos niam thiab mos txiv nkawd tsis yuav los lawv muab tso cia lawm thiab ces tsis pom qab ua cas, ces txawm kav liam lawv, ces lawv mus tsev lawm lauj. Noj tshoob tag ces lawv lawm ces mos niam thiab mos txiv nkawd mam li tias, Cas cov Hmoob no yuav muaj nyiaj tag npaum li, es lawv nyob rau pem hauv zos pem xwb no cas ho tsis tau noog lawv cov nyob zaj rau pem seb lawv puas pom yim Hmoob no. Nyob rau lawv txheej ntawd mas lawv tseem hnav khaub ncaws Hmoob xwb ces lawv txom txom nyem. Ho li cov Hmoob uas lawv tuaj ua tshoob no no mas lawv hnav khaub ncaws zoo zoo nkaus li yog ib co neeg muaj, lawv hnav tib co ntaub kaum txhiab xwb thiab lawv rau khau zoo zoo tuaj ua tshoob xwb. Ces mos niam thiab mos txiv nkawd kuj zoo siab hais tias ntshe mos mus tau lub neej zoo tau ib tsev neeg muaj nyiaj lawm. Ces nkawd los muab peb lub hub ntawd qhib saib ces mas ib hub mas puv nyiaj choj mas puv nkaus, hub tod los nyiaj choj los puv nkaus. Ces nkawd tau peb hub nyiaj ntawd ces tib co nyiaj choj uas ci, tib co nyiaj choj uas dawb paug zoo nkauj xwb. Ces mos niam thiab mos txiv nkawd ces zoo siab hlo xwb. Ces lub sij hawm dhau mos lawv mus lawm ntev ntev tsis tuaj saib mos niam thiab mos txiv nkawd li lawm ces nkawd thiaj mam li mus noog cov Hmoob nyob pem hauv zos hais tias ua li puas muaj ib yim Hmoob tshiab los nrog lawv nyob rau pem hauv zos, thiab tsis tas li no ua li lawv puas pom nkawd tus ntxhais. Ua cas mus ua neej es cia li mus lawm tau ib lub xyoos ntau es twb tsis tuaj saib nkawd ob tug laus li. Ces thaum no mam li sib noog sib noog mus txog rau cov Hmoob nyob puag pem hauv zos, ces lawv tsis paub tog twg li lauj. Lawv tias tsis muaj Hmoob tshiab los nyob thiab lawv tsis pom nkawd tus ntxhais mus yuav txiv nyob rau pem li. Ces nkawd mam li noog cov Hmoob ntawm no seb lawv puas paub, nug txog qhov twg los tsis paub. Ces mos ces yeej cia li mus ua neej ces mus lawm ntsiag twb to yeej tsis tuaj saib niam tais yawm txiv li lawm. Ces ua ua ces lub teb chaws nyuab nyuab thiab ces niam thiab txiv kuj xav hais tias, ab, mus ua neej mus lawm ntsiag to ntshe lub teb chaws nyuab nyuab thiab ntshe lawv khiav mus rau lwm qhov lawm. Ces tau ntev ntev tom qab no ces lub teb chaws yuav tawg ces mos niam lawv txawm mus da dej rau nram ntu niag dej uas mos mus da da dej nrad ces mos niam txawm hais rau mos txiv hais tias, ab, koj txiv, cas wb tus ntxhais mus yuav txiv nim mus lawm ntuj teb ntsiag moo to tav ntuj no tsis tuaj saib wb li, lub teb chaws nyuab tag npaum no peb yuav tsiv lawm, cas nws tsis tuaj saib wb kom wb pom nws ib muag rau, peb yuav tsiv mus nyob lwm qhov los peb mam li mus. Ua cas nws yuav mus nws tsis nco wb ob tug laus los cas nws tsis tuaj saib wb li. Ces mos txiv txawm hais rau mos niam hais tias, kav liam mas koj niam, nws tsis tuaj saib wb los ntshe vauv hlub hlub lawm vauv tsis pub tuaj nws thiaj tsis tuaj, kav liam los mas thaum twg nws nco wb nws mam tuaj. Ces txawm hais li ntawd ces ntshe luag yog neeg nyob hauv dej xwb ces ntshe luag hnov. Ces mos niam thiab mos txiv nkawd los tsev ces cas hmo ntawd mos nkawd ib niam txiv txawm tuaj ntag lauj. Nkawd tuaj txog ces twb tsaus ntuj, neeg twb pw ntsiag twb to lawm. Mos nkawd txawm tuaj khob kiag qhov rooj hais tias, niam thiab txiv, sawv los qhib qhov rooj rau wb os. Ces mos niam mloog zoj cas yog mos lub suab, mos niam sawv tsees los qhib plog qhov rooj mas tias, ua, yog neb tuaj sab? Ces mos nkawd tias, aw, wb tuaj. Los tsev los tsev. Ces mos nkawd ib niam txiv txawm nkag los tsev ces mos twb ev rawv ib tug me nyuam nraum nrab qaum thiab. Ces lawv mus nyob hauv tsev ces thiaj mus sib tham sib tham ces mos niam hais rau mos hais tias, me ntxhais, koj nim mus ua lub neej es koj mus nyob rau qhov twg, koj mus nyob deb los nyob ze ua cas koj nim mus tau ib lub xyoos ntau no es lub teb chaws nyuab nyuab ces koj txiv peb twb yuav khiav lawm es ua tas kuv tseem hais rau koj txiv hais tias ces koj nim tsis tuaj saib koj txiv wb kiag li, nyob tsam ces peb khiav lawm ces peb cov niam tub tsis sib pom lawm no. Es kuv tseem hais li ntawd rau koj txiv no, cas tsaus ntuj no vauv neb ho tuaj txog tiag? Es ua li koj mus yuav txiv es vauv nej nyob qhov twg? Ces mos txawm hais rau mos niam hais tias, niam, wb ces yeej nrog nej nyob ntawm zos no xwb, yeej nyob tsis deb ntawm no. Ces mos niam tias, nyob tsis deb ntawm no nyob qhov twg kiag? Ces Mos thiaj hais rau Mos niam hais tias, Niam, yog li no cia kuv qhia rau koj, es koj txhob tham qhia rau leej twg kiag os. Ces Mos niam thiaj hais tias, Aw, kuv tsis tham qhia rau leej twg li. Ces Mos thiaj hais rau Mos niam hais tias Mos tus txiv ntawd lawv tsis yog neeg nyob rau hauv zos, lawv yog cov neeg uas nyob rau hauv hav dej, es ua li Mos niam puas nkag siab? Ces Mos niam txawm hais rau Mos tias, Ua, me ntxhais, cas koj hais tias vauv lawv yog neeg nyob hauv dej no, es ua li nyob tsam ces vauv lawv yog zaj ne los? No ces Mos txawm tias, Yog kawg, lawv yog cov neeg ntawd, tab sis lawv yuav tau Mos mus lawv hlub Mos tas zog. Lawv nyob rau hauv lawv yeej khwv noj khwv haus ib yam nkaus li Mos niam thiab Mos txiv lawv khwv noj rau sab saum no yeej mus ua teb noj mov ib yam nkaus. Es tus dej loj ntawd ces lawv yeej niaj hnub taug txoj kev ntawm tus dej ntawd tuaj mus ua lawv tej teb uas yeej nyob tsis deb tsis ze ntawd ib yam. Es kom Mos niam tsis txhob txhawj Mos lawm, es lub teb chaws nyuaj nyuaj ces yog Mos niam lawv mus lawm ces ntshe Mos lawv cov niam tub yuav tsis tau sib pom ntxiv li lawm. Thiab nkawd tuaj saib Mos niam Mos txiv zaum no los yog nkawd tuaj ua zaum kawg lawm xwb. Es Mos niam pog thiab txiv yawg nkawd yeej tsis kheev Mos nkawd tuaj saib, tab sis mas Mos niam thov thov niam pog txiv yawg nkawd thiaj li tso Mos nkawd ib niam txiv tuaj saib Mos niam thiab Mos txiv nkawd xwb. Es tsis pub kom tib neeg paub hais tias Mos mus ua neej yog zoo li cas, thiab tsis pub rau luag tej paub txog hais tias Mos tus txiv yog cov neeg uas nyob rau hauv hav dej. Ces Mos txawm hais li no rau Mos niam tag ces Mos niam txawm hais tias, Ua li ntawd tsuas yog lawv hlub hlub Mos xwb thiab Mos mus los twb tsis yog hais tias Mos yuav zoo li luag tej hais tias yuav mus tuag. Mos mus los Mos twb mus tib tug niag ciaj ciaj mus xwb ces Mos niam nkawd tso siab lawm, tsuas yog Mos lub neej zoo xwb. Lawv cov niag niam txiv tub lawv sib tham ib hmos yuav kaj ntug ces Mos nkawd ib niam txiv rov qab mus tsev lawm. Ces Mos niam thiab Mos txiv lawv nyob nyob cim teb ntawd ces tab tom yuav hlais nplej ces lub teb chaws tawg lauj. Lawv ntaus tsov ntaus rog tuaj ces lub teb chaws tawg ces lawv khiav lauj. Ces Mos niam thiab Mos txiv lawv khiav tag ces lawv muab Mos cia rau tom qab. Ces txij ntua li ntawd los ces Mos niam thiab Mos txiv thiab Mos lawv ces yeej tsis sib ntsib ntxiv li lawm. Es txoj sab sij huam ntawm no ces kuv muab tham los xaus li no xwb es ua tsaug ntau rau nej cov ua niam ua txiv ua poj ua yawg uas nej los koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no. Thiab tsis tas li no los kuv faj ib lo lus tuaj mus rau tus pog ntawm no. Koj ua pog ces koj los laus lawm thiab ces koj piav rau kuv los koj muab piav rau tom ntej tom qab thiab ces kuv tham los kuv kuj muab tham rau tom ntej rau tom qab ib yam nkaus thiab es txawm kuv tham tau qhov twg tsis zoo es koj ho mloog txog no los koj tsis txhob xav li cas thiab. Thiab tsis tas li no los koj kuj tham tau ntau ntau yam kawg tiam sis muaj ib co ces kuv tsis nco qab lawm thiab es kuv tsuas muab koj txoj sab sij huam ntawm no tham tau li no xwb es ua tsaug ntau qhov uas koj kuj los koom kuv ua ntu zus nyob rau hauv kuv tshooj ntawm no. Es hnub no ces kuv los ntsib nej sawv daws li no xwb es peb mam sib ntsib dua nyob rau tag kis, sawv daws nyob zoo.